Simungakhulupirire mmene music industry yasinthira mwezi uno. Oyimba agadabuzana kuopsa, oyimba amene akhala kuchita bwino kwambiri pa ndalama zomwe amapeza pa mwezi achotsedwa pa mpando wachifumu umene akhalapo kwa nthawi yayitali. Lero tikupatsirani top 10 ya oyimba amene akupanga ndalama zochuluka mwezi uno pano pa YouTube. Ndipo tineneretu kuti ngati oyimba amene mumamukonda kwambiri zamuvuta osakwiya, chifukwa ife tikungopereka uthenga wa mmene zinthu zilili pa ground mwezi uno, kutengeranso ndi mmene mavidiyo anthuwa achitira. Ngati ndinu alendo, pangani subscribe kuti tidziyendera limodzi. Lero tigwiritsa ntchito website yopangira spy ma YouTube channel ya Viewstats kuti tikaone mmene oyimba akuchitira mwezi uno. Ndipo tiyambe ndi pa number 10. Pa number 10 pali Dremo. Dremo mwezi unokha wapeza ma views okwana 764,000. Ndipo yeyu wapezanso ma subscriber atsopano okwana 2,000. Ndipo ndalama yochepetsetsa imene Dremo akupanga mwezi uno ndi $492 za ku America, zimene tikazika m'makwacha kuno kwathu ku Malawi zikwana 853,000 kwacha. Kasongo yeye Mombali nanga. Kuchoka pa number 10 tifike pa number 9. Pa number 9 pali Jetu amene watulutsanso video yake yatsopano. Jetu mwezi unokha wapeza ma views okwana 740,000. Ndipo yeyu wapezanso ma subscriber atsopano 10,000. Ndipo ndalama yochepetsetsa imene Jetu akupanga mwezi uno ndi $496 za ku America, zimene tikazisintha nkuzika m'makwacha kuno kwathu ku Malawi zikwana 860,000 kwacha. Kasongo mbona wewe songa libala ugo yeye. Tikupitilira ndipo pano tsopano tili pa number 8. Pa number 8 pali Emi Dipo. Emi Dipo mwezi uno wapeza ma views okwana 798,000. Ndipo ma subscribers atsopano amene wapeza yeyu ndi 3,000. Komanso ndalama yochepetsetsa imene akupanga Emi Dipo ndi $515 za ku America, zimene tikazika m'makwacha ku Malawi zikwana 893,000 kwacha. Kasongo mbona wewe Mombali nanga. Pano tsopano tifike pa number 7. Pa number 7 pali Dr. Namadingo. Dr. Namadingo mwezi uno apeza ma views 1.6 million mwezi uno okha. Komanso ma subscribers atsopano amene Dr. Namadingo apeza mwezi uno ndi 7,000. Ndipo ndalama yochepetsetsa imene akupanga Dr. Namadingo mwezi uno yochepetsetsa ndi $1,100 za ku America, zimene tikazika m'makwacha akuno kwathu ku Malawi ndi 1.9 million kwacha. Kufika tsopano pa number 6. Pa number 6 pali Physics. Physics ameneyu mwezi uno wapeza ma views okwana 461,000. Komanso ma subscribers atsopano amene wapeza yeyu ndi 1,700. Komano ndalama imene akupanga yeyu ndi $1,200 za ku America, zimene tikazika m'makwacha kuno kwathu ku Malawi zikwana 2 million kwacha. Kasongo yeye Mombali nanga. Kutsetserekabe pano tsopano kufika pa number 5. Pa number 5 pali oyimba amene wakhala pa number 1 kwa nthawi yayitali, ameneyu ndi KOK. KOK wakhala kumangirira anzake kwa nthawi yochuluka ndithu, koma mwezi uno KOK akupezeka pa number 5. Ndipo yeyu wapeza ma views okwana 1.8 million. Komanso ma subscribers amene wapeza yeyu atsopano ndi 3,000. Ndipo ndalama yochepetsetsa imene KOK akupeza mwezi uno ndi $1,200 za ku America, zimene tikazika m'makwacha kuno kwathu ku Malawi zikwana 2 million kwacha. Kasongo mbona wewe songa libala ugo yeye. Tisanapitirire ndingofotokozapo pang'ono chabe, mutha kuona kuti Physics ma views ake ndi 461,000 okha. Komanso KOK ma views ake akwana 1.8 million. Koma mutha kuona kuti ndalama imene akupeza onsewa apanga $1,200, winanso $1,200. Kumadaboti zotheka bwanji, wina ali ndi ma views 1.8 million, wina ali ndi ma views 461,000 okha. Zokhala bwanji tingofotokoza kuti mukhale ndi chithunzithunzi mmene zimayendera. Dziko la Malawi ndi dziko limene silili monetized pa YouTube, zimene zikutanthauza zokuti ma video amene anthu amaonera pa YouTube ali m'Malawi muno, ma views amene angakhala anthu ataonera 10 million sumupeza ngakhale 1 kwacha kuchokera pa video imeneyo, chifukwa choti Malawi sili mgulu la maiko amene ali monetized.
ndalama zimene oyimba amapeza zimachokera ku ma views amene anthu amaonera ma video kuchokera m'mayiko amene ali monetized, mayiko ngati South Africa kaya America, UK ndi mwina motero. Ndiye kuti musadabwe tuzikhala bwanji mmene zimayendera ndi mmenemo ndithu. Pano tsopano tifike pa number 4. Pa number 4 pali Lucius Banda. Lucius Banda mwezi unokha wapanga ma views 1.4 million. Ndipo ma subscribers atsopano amene Lucius Banda wapeza ndi 3000. Ndalama yochepetsetsa amene Lucius Banda wapanga mwezi uno ndi $1,600 za ku America, zimene tikazika m'makwacha kuno kwathu ku Malawi zikuona 2.7 million kwacha. Kasongo mbona wewo mobali nangaye. Nthawi ya oyimba amene akudya ndalama zambiri Christmas. Pa number 3 pali Gibo Pearson. Gibo Pearson mwezi uno wapeza ma views 609,000. Ndipo yeyu wapeza ma subscribers atsopano 1,300. Ndipo ndalama yochepetsetsa amene Gibo Pearson akupanga mwezi uno ndi $1,600 za ku America, zimene tikazika m'makwacha kuno kwathu ku Malawi zikwana 2.7 million kwacha. Tifike pa number 2 tsopano. Pa number 2 pali Fada Moti. Fada Moti akuoneka kuti wabwera kudzakhazikika mu industry. Yeyu mwezi unokha wapeza ma views okwana 870,000. Ndipo ma subscribers atsopano amene wapeza yeyu ndi 7,100. Ndalama yochepetsetsa amene Fada Moti akupanga mwezi uno ndi $2,300 za ku America, zimene tikazika m'makwacha kuno kwathu ku Malawi zikuona 4.5 million kwacha. Kasongo mbona wewo mobali nangaye. Tikudziwa mitima ikugunda kuti kodi pa number 1 ndiye pali ndani. Ngati KOK wachokapo pa number 1 akafika pa number 5, pa number 1 pali ndani. Nthawi yakwana yokuti tikuwuzeni kuti pa number 1 pali ndani mwezi uno amene akudya ndalama zochuluka kuposa oyimba aliyense kuno ku Malawi mwezi umenewo. Pa number 1 pali Eli Njuchi. Eli Njuchi mwezi uno wapeza ma views okwana 1 million. Ndipo ma subscribers atsopano amene wapeza yeyu ndi 2,000. Tikaona ndalama yochepetsetsa amene Eli Njuchi akupanga mwezi uno ndi $2,700 za ku America, zimene tikazika m'makwacha kuno kwathu ku Malawi zikuwana 4.6 million kwacha. Ndiye mutha kuona mmene machati agadabuzikira pamene zikuyendera. Tikukhulupirira kuti tikamapita mwezi winawo mwati sitabwerenso ndi content yatsopano kuti asinthe zinthu nkuona kuti zikhale zikuyenda motani. Ife pano pa Factory 265 Media tidzipitirira ndithu kukupatsirani mmene zinthu zikuyendera kuti muzidziwa kuti kodi zoyimbayimba ku Malawi zikuyenda bwanji. Komanso pamakhala nkhani zina zambiri zopatsa chidwi mbiri ndi zina zotero zimakhala pompano. Ngati sunapange subscribe, make sure you hit the subscribe button. Pano akandipatse moni madera ena ndapita. Kasongo mbona wewo